Hallelujah, praise the Lord. Kaitor kaham bini hamjakma bini khairokma paiplaya. Padi sung tini elamba kathar ni kok thai sung srunglaya no. Tini angba katal khlai srungnai. Elamba kathar khloglan padi sung 1 Corinthians chapter 3 verse 16 17 na sung srunglai nai. Ang pornai norok sai manjada norok ungkha kaitoni nokthar phia kaitoni phola norok ni bisingo tongo aboni bagoi khoroksa suk kaitoni nokthar sebaikhe kaitor bo bono sebainai tamoni hinba kaitorni nok ungkha kathar phia norok bo bini nokthar elamba kathar pore mane bisingtei sinis kawate hai hamare thang amen. Padi sung ira srai srai sung nuwa norok sai manjada hani sao norok sai manjada norok ungkha kaitoni nokthar sung ha kaitoni nokthar boni bagoi sung kaitoni nokthar sini je busak ha kaitoni nokthar sini busak ha kaitoni phola tongnani jaga nei sung tini elamba kathar srai sung mano boni bagoi je nini bisingo phola tongthai nokthar ba kaitoni nokthar nung o nokthar na supai de toha ba nung o phola no nung tini jagaria dein toha sung tini sek khlainai de boni bagoi sung ha kaitoni tongthai nokthar boni bai sung tini srai uni nangnai sung mungsa sukbai phano sung tini hambia khlaiye sini busak na sung lete pete khlai tonthai kere tamni hinlai sung ha fresh sini basak fresh khlai toni nangnai sini bukhana kufur khlai toni nangnai asle se kaitor tini bini phola je sini bisingo tongoi mannai boni bagoi nung jodi se tini suak lungai nini busak no lete pete khlai tonha ba nung podre por hambia bai kulugoi nung tini jodi lete pete tonhanlai nini phola kaitoni phola nini bisingo tongoi manja tamni hinlai kaitor ha kathar kaitor ha joton khlai kusuk boni bagoi nung o kusuk tongthai nok ba o kotor tongthai nok ba o phola tongthai nok no nung jodi nung tini subai raha hinlai salsano no kaitor no subai nai hallelujah boni bai nung serious khala wansukdi boni bai nung nini mungsa phano nini sak ni अधिकार करई निनी साक मांग बेबाक नि अधिकार kaitor se hallelujah boni bagoi kesuk jodi thungmung hamya thungai jodi kaitor ni nokthar na sabai to hanla kaitor no sabai ronai boni bagoi sung srai thai nangum boni bagoi sung tini suak lungmani sung tini khoni samani sung tini bri lungmani sung tini cigarette lungmani sung tini podre por khlai sung hambia sung jeta hambia jinis no sung tini lungmani boha kaitor no sung kaitor ni nokthar no sung spai tongmani klaio sudu busimia nung tini podre por hambia saya nung podre por nung sai toha ba nung sungsaro nung godai toha lai nung tini keha kaitor ni nokthar spai mani klaio hallelujah nung tini drugs lagoi nung tini suak lungai nung tini kabang ma sungsane hambia no nung use khlai toha lai nung kaitor ni nokthar no spai mani klaio boni bagoi kaitor bo kathar ba nung tini kathar ong nangnai kaitor kaham ba nung bo tini kaham ong nangnai phaidi sung elamba kathar khloglai na aro sung jisia chapter 5 verse sung 22 sung srunglai no hallelujah ire sung srai srai sung nuwa suak nungthani kaplai kuk tei suak rok dalnani korungkuk borok bati nangthung hallelujah sung serious klawan sung nangnai sung suak lungthani sung kaplai kuk sung suak no thokjak lai sung lunglaiyo sung kaitor ni nokthar no sung spai tongmani klaio hallelujah tini je suak songnai rok je suak snamnai rok borok bo tini tamahni sajang lai suak rok dalnani korungkuk borok bati nangthung kaitor tini srai tongo no kaitor tini nono srai tongo boni bagoi sung hatabo kaitor ni nokthar sung kathar ong nangnai nung suak lungthani o nung tini suak songthani o suak snam thani o kaitor bono musung jagya
Kaitor ha nung ketar ba nung ketar na tong thi nung ketar na ong nangnai boni bai sung srai srai sung nuwa je suak lungnani je suak maham lungnani keplai kuk je dalthani mane je snamthani korongkuk borok bati nangthang nei tini Kaitor no srai tong Kaitor no srai tong bini bagoi sung srai srai uni nangnai Kaitor se bono selengei tong han labo sungbo bono selengni nangnai nung tini borok kehano nung tini suak nung snamui jodi nung khani tong mani abo nung Kaitor ni nokthar no sabai mani klaio hallelujah tini nung snamgya halai borok nungui manja ongoi manana sung tini tamahandi podre pod nukhungno tuyei nukhungo kaya sugya hnai sung tini suak maiham sung podre pod songlai tong nung tini srai srai ongdi Kaitor ni nokthar no nung sabai tong mani klaio jara lungnai borok bo araina boni bai suak lungthani keplai kuk borok tini Kaitor tamahni sa bati nangthong borok ni sao sung tini serious khlai sung kirini nangnai Kaitor chungno tama saitong nono tabok jora roitono nung baifuk o nok je Kaitor nono baifuk sabainai hanlai nung jefuk sungsano yakan mane pore ongge halabo sungsano yakai joni skang phano nono tini Kaitor tini nono sabai mano boni bagoi sini sak mang bebak tini Kaitor ni musung tuise je Kaitor nono je khlaini han khlai mano ba nono tabok Kaitor jora roitono nono ano Kaitor jora roitono boni bai tabok bo jora tong sung kothar kaham kubui sung sini bisingo sung tonhan lai sung tini mungsabai phano sung tini sung ofla tongthai nokthano sung jori sapagya halai sung tini Kaitor sini bisingo tongoi tini samung khlainai hallelujah hallelujah praise the Lord bini bagoi sung srai khlai sung manha suak songthani barai khlai sumsok ong lungthani sung barai khlai sumsok ong sung tini srai khlai sung nuwo Kaitor bai sung barai khlai srai jak sung tini nuwo bini bagoi Kristoni takhurok sung tini wansukthai Kristoni buhurok sung wansukthai sung tabok Kaitor kethar ba sung tini kethar Kaitor kaham ba sung tini kaham khlai tongni nangnai boni bai sung srai ongthai nang bini bagoi Kaitor ni nokthar no jodi nung kyasung jodi nung sabai tonghala Kaitor no sabainai boni bagoi nung srai khlai wansukdi nung tabok ongoi manano nung tini tama hnai nung tabok tini jesuk hamya khlai phano bok ang hamya ongya nei sung tini wansui manmano but Kaitor chai tongo je bini nokthar je Kaitor ni nokthar no sabainai borok no tini Kaitor sabainai nei tini sao hallelujah bini bai sung srai khlai sung wansukni nangnai bini bagoi sung tini srai khlai sung wansogoi sung appreciate ni nangnai bini bagoi sung tini nog joto porinai mano tini suak songmani ba suak lungmani barai khlai sumsok ong barai khlai Kaitor ni mokolo ari khlai nukjak hanlai sung tini jisaya 5 ni 22 23 dire sung nuwo sung tini 23 dire halai tama khlai nukhlai rang nawai norok majra gwnang no phiyogoi rohoro sung tini suak songoi sung podre por khlaioi sung tini borok no sung je Kaitor ni nokthar no sung tini sabai tongmani klaio majra gwnang je tini lungui sagui tongnai borok no sung tini phiyogoi rohoro tei borok kaham rok bussoi manja boni bagoi je tini jodi se nung jodi snam ya hanlai tini borok nungui manja boni bagoi tini nung jodi songya hanlai borok yakari manai nung tini borok songya hanlai nung tini borok yakari manai boni bagoi tini jara lungnai bo jara songnai bo sung tini kirima gwnang khlai Kaitor no sung kirini nangnai boni bagoi Kaitor no barai khlai kirini nangnai tamoni hindi suak songnai rok ba suak lungnai rok tini Kaitor ni nokthar no se sabai tongmani klaio bini bagoi sung srai khlai sung mano bini bagoi sung tini nung jodi se nung keha borok change soha mane tini nini bisingti kabangma borok change soi mannai nung tini slai jaha mane borok nini bisingti slai mannai boni bagoi sung nainai di srai khlaiye jefuk hamya ba jefuk bemar
bemar hamya solonai jar tarumdi TB rok jemon rumdi corona virus जों kabangma जों खोनालायो bo joto sololai hanai tini o hamya se solo honlai जों tini gamno जों tini solo weirni nangnai nung tini soy jora nung Jisu Kristo ni musung tini yapri se hanlai ar keha borok bo nune tini srei mannai abo se tini slaijakmani mari abo se Kaitor no hamjakmani mari bo se tini Jisu Kristo no roktanmani mari boni bagoi nung tabo ketal ong haba nung tini ketal nini bukha ketal ong ni nangnai boni bai जों sraiklai जों nuwo je kheto ranggola phupjakni rumthokmano tui जों srwnglaiha agebo boni bai nini je bebak tongmani nung tini yakma kannai nung suak thokjakmani nung suak thokjakmani yakma kannai tamni hunlai suak lungmani tas thungmani tit thungmani beba Kaitor ni kena arise beba Kaitor ni mokolo saya boni bai जों Kaitor se hamjagya halai जों bunu tani hamjaknai nung bunu yakardi nung joto no yakar hanlai nung tini nung keha tini exam khlai basamani nung tini slaijakmani mari phunukmani sklaiyo boni bagoi nung soi Jisu Kristo no manjak borok je pholabai tuidul jaknai borok tini bebak hamjano yakarnai bebak hamjano yakare tini kothar lama kubui lama tei yapri senai aslaise जों tini slaijakmani जों nuwo boni bai nung Kaitor tongo honai suru nami matra Christian ba nami matra जों Kaitor no lobo honai जों tongoi ongya sini bebak sini bisingni no slaini nangnai sini tongmung samung sini tongmung samung akal slaini nangnai boni bagoi age tongmani age samani age je ongmani oha जों age ongmani no जों ta aro bakhata kasiri boni bagoi जों tini srai ongdi je kasamno Kaitor muito khuli ani जों tini elama kathara जों no ongoi manano nung tini age suak lungkrak ongoi manano nung age tit thungkrak ongoi manano nung age tas thungkrak ongoi manano nung age suak songkrak जों bebak tabok Jisuni mungbai yakardi bebak no nung solution mannai boni bai nung tini soi slaijak khaba nung tini slaijaha ni nung jodi nini buku bai nung goseyaba nung bebak no nung slaijakni nangnai hallelujah praise the Lord Kaitor teibo bini kokthai ni bisingtei Kaitor ni mungkusu kotorong thung amen